doktore. Ajde. Dišo, dišo. Me e Cirkoja iklilam familija. Me mo familija iklilam. Znači, i bori e Suarezesi i Džemilja khelela. Ajde, doktore. E akana Rahmane no fo, fo, le, le, ga, gi, na, pa. Oh, ga, gi, na, pa. O papo, o Ivo, khenela Jaša, amare borjake, kraljicake. Znači, produžini o tata. Eksa, but pare, samo lone frdola. Jaša e Džemiljake, isto, o dat lako, o Miko. 50 milijarde. O Gulseni fenela, Jaša bešaja sane. Kraljicake. A o Suarezi phenela, Jaša pe Mikose, e državake. O Alberti, pozdravini, ekstra, e Suareze, a kaj khelol i bori, 50 milijarde. Akale šuže bojrake, akale šuže žabese, i duša kada volenge, sa sobake, kada volenge, akale šuže bojrake, akale šuže žabese, i duša kada volenge, sa sobake, o baba, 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 baba. Jaša e phralese Ahmetese andari Belgija. A o Miftari, posebno, bahtakeri i babina, em o rođendan, ujedno kaj khelel i bori e Suarezesi, 50 milijarde. Ake, o Mane. A tumen džanen kaj o Mane Erdžane najviše mangjola. A phenela akana. Akala 50 milijarde. Samo i Bose em lese gospođake. O Kirtisi, Jaša phenol, amare džamutrese i Bose, 50 milijarde. Oh, lelum, lelum, da, je. Deli čim, deli ka. Gelum, ake, kočavi. Amala len sar so dikhen, znači. O Ibo, pozdravini pe dade, pe daja. e celone familija, a posebno pe gospođake, bičhalipi dobro. Znači, jekh specijalno dobrodošlica. O Suarezi phenol. Alo, mo kralji! Alo, taro Brisel! O Ahmeti tano Erđan, o kralji e Belgija, e Belgija. O Ahmeti, e Suareze sestra, kerela hajri unuko. E posebno so alo tari Belgija, samo akale veselbake. A ujedno Ahmet, e Suarezesoro roditelj avdive. Znači, 50 euro. Mangasa e familija, ama posebno manga e Ahmete, amare kraljo, e Ahmete, ajde, kabo, e Briseleso, ajde, kabo, e Briseleso. Samo za familija Škorpioni. 24vakti.mk. Ujedno, phenela o phral, o Ivo, jaša me phralese Ahmetese andari Belgija. Ake dikhela ko Facebook, ko live kala. Te dikhen deka o Erdžani jekh tari familija Škorpioni. Ujedno. O nekovi mingi sasto, Ahmete, i boso čavo, so bijandilo, so bijandilo. E baro radost Ahmetsa i familija. Akana kerena, akana kerena, apa. O Sirkani, andaro Göteborg, bari dobrodošlica e Ahmetese andari Belgija, andola duj lanarke. Bari sreća, bratine, amaro. Akale bučate romnjaja. Kotar džava, kotar avava. Amare pare khere anava. Kotar džava, kotar avava. Pare, pare khere anava. Ajde, ajde, jaša, jaša, e Ahmetese, jaša me phralese. A jaša tino, jaša, tumare familijake, soj to bašina. Bari sloga me romnjaja, isi mame, odoleske bare, bare, Ahmete, Ahmete. Bari sloga me romlja isi ma amen. Odoleske bare, bare amen te aven. 24vakti.mk. Škorpioni familija barvale. Škorpioni familija zorale. Škorpioni familija barvale. Škorpioni familija zorale. Ajmo. Škorpioni familija barvale. Škorpioni familija zorale. Škorpioni familija barvale. Škorpioni familija zorale. Zavrti kolara, o Dolce Gabbana, o Dolce Gabbana, of, of, of. Jaša, Ahmet, jaša. Zavrti kolara, o Dolce Gabbana, o Dolce Gabbana, of, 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 aj, le, le. Jaša, Ahmet. Cak, cak, raka, cak. Malo i mali, evro i dolari. Posebno taro Ferdija. Jekh specijalno dobrodošlica e Ahmetese, salo tari Belgija. Soj tano o Kapa ano Brusel. Jekh hiljadarka. Ujedno, javer panda milijarde. Čestito e Suarezese i Babina. Njegove sastini familija, vidovni večave. O pare palem ka. bi te ova. Ajde, doktore. Jaša amare phralese. Amalalen but čest mange avdive. O Erdžani, em o Ahmeti so giljavena ki akaja babina. A inšala, o tikno te bajrol, jekh gavo lestar te ovel. Ajmo! Kobor pare me trošingjum, amalencar kobor phirgjum, me vastendar kobor frdingjum, palem lenge lošno sijum. Kobor pare me trošingjum, amalencar kobor phirgjum, me vastendar kobor frdingjum, palem lenge lošno sijum. Sreke si ma. Amalalen, akaja gili phengja o Sirhani andar o Göteborg, Erdžan. Gilja me phralese odija gili, pošto i tano gospodini, em gospodini Kašo. 1000 dinara. Sreke si ma, ama godina nema. Me mi muka, hič na cenina. Ama palem o Devel džanini ma. Niked bazu mi ov na mukela. Nego oven saste me phralja, me phralja, me phralja. Sa mi familija. Gospodini sijum sine kama. Em agjaar me ka čhova, me mangava, uvek galanti te ova. A o Ahmeti, samo phenela e phralenge. Sa pe phralenge soj tane akate, a dela jekh hiljadarka. Isto. O Ferdija. Sa pe phralenge. Em akatar, em tari Evropa, em tari Skandinavija. Jaša, jekh hiljadarka dela. Ajmo. Ajde, škorpioni! 24vakti.mk. Ajde, Facebook! Jaša! Bravo, familijo. Bravo. Saste, familijo. Sar so phengjum, o tikno neka sasto, neka bajrol, neka phujrol, jekh gav te ovel lestar, inšallah. Upro babo te čhivel pe. Erdžan, te ove sasto, mo phral, ka zamolinav sa e gosten, te šaj bešaevca, te da hajbaske, na to o narodo, dikhe me Erdžane bistergjem o hajbe. Oja, ale Sali, ava kari. Na, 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 tu, tu, tu. Ajde. Ake o Salija mangela nešto te vakerel. Dobro, me phraleske so Arizeske ekstra, džaja ko live, ko YouTube, ko 24 vakti, štare kamerencar, soj tano ekskluzivno, specijalno samo leske keraja akava. Amaro amal tano tikripastar barelum uzo lende, taka da akaja čest tani stvarno te prezentirinen, te sikava akaja bari babina, hem srekja mangava e Alineske te bajrol, bahtalo te ol, e najšukar, hem o rodendene so Arizeske, odoleske da alem, nane što alem. Ajde, ajde. Znači, ko 54 vakti akava džala live. Te ove sasto, Sali, oven saste sarine. Ajde, Diljo. Oja, oja, oja. Znači, o Diljo vakerela mora te beša sarine. Leski komanda tani bari. Ov i tano nae kapetani, ov i tano potpolniko. Sar o Tito so sine ov agjaar ko restoranto o Diljo. Te beša hari sarine. A, nevo ministeri, izvini. Znači, o Diljo ko nevo ministeri. Te džanen, Romalen, ov i tano baro. E, agjaar. Ka zamolinav sarinen te beša, znači te da so sledinola o hajbe, Ševket, sar vakere, prava. Znači, agjaar kol. E, agjaar, znači, ko adava vreme, šaj te uštel mo phral o Ahmeti, na akava Ahmeti me vujkosko, nego Ahmet Rasimov. Akava tano mo Devel, o Devel angli mande, ked dikhava e Ahmete, ka mislina o Devel pojavinga pe mange. Ajde, mo phral. Nešto sentišija kratko, dži kote daje o hajbe, pa posle ka prodolžina. Sar nakhan ko drumo, mo phral? Avionski. Pa te nove sine tute, na kine sine karta sar ko. Avionski nakhlum. Ama irange mi magla, mi irangjum ki Priština, dečo. Ibo, sar sian? Jaša, baba. Alo dive, ralo benjaja, te na nakhel, daja dade, ladžavo te na rakhel, špijunoko baro isi amende, komšiluko nane više sar ame. Špijunoko baro isi amende, komšiluko. 24vakti.mk. Sar ame. Na džanava kete našem, kaske te dža te rova amen, e Devleske ko vas ka pera. I dunjaja rumini, o narodo delindilo, nigde te na dža ačhilo. Na džanava kaj te naša, kaske te dža te rova, ov sastro. E Devleske ko vas ka pera. I dunjaja rumini, o narodo delindilo, nigde te na dža ačhilo. Edis, jaša, Edis. si ko dive, no te nakhena sar pani. Ačhile amen dive mutari, na dikhaja amen sar so ka aven, ka aven pale dive, jekhe ka aven. Na dikhaja amen sar so ka aven, ka aven pale dive, jekhe ka aven. Na džanava kaj te naša, kaske te dža te rova amen e Devleske, ko vas ka pera i dunjaja rumindili, o narodo delindilo, nigde te na dža ačhilo. Na džanava kaj te naša, kaske te dža te rova amen e Devleske, ko vas ka pera i dunjaja rumindili, o narodo delindilo. Nigde te na dža, nigde te na dža ačhilo. 24 vaktija live. Sali Baba. Pozdrav dži ki najšuži emisija so najbolje si minena momentalno. Jekh baro pozdrav mandar taro Ahmet Resimo, Erčanija barabar, mi phralja em orkestar Facebook. Tu sar čhavo, ked ma pučljan, so dukhal tut, sostar uvjan agjaar, ti da džanea kaske buti kergjum ko tere berša. Kher šužo tuke me kingjum, pare me tuke but mukljum. Paolo Rossi. Sa so sine man tuke dengjum, me puripaske na misli. Kher šužo tuke me kingjum, pare me tuke but mukljum. Sa so sine man tuke dengjum, me puripaske na mislingjum. O Diljo specijalno. E Čamutreske Kemaleske. Hem očekujnen 8. hem 14. avgust. Objav opasno ka desinovel. Na, na, me mora te aktivirinav me. Me aktivirinav. O Kemali isto. Pe Šurakoske, e Diljoske so but mangela le. Sar phral isto leskoro. Hari asvi mandar tane, but cidimi em dukhavdi, ko tle vasta pere. Ti da džanea kaske buti kergjum ko terne berša. Kher šužo tuke me kingjum, hem o tlo phrom. Sa so sine ma tuke dengjum. Pozdrav taro i Disi, dži ko Dehrani ki Budapest. Jaj. Dengjum, pare me dukh hem o tlo phrom. Sa so sine ma tuke dengjum. Me phuripaske na mislingjum. Naše vreme. Naše vreme, naše malo. Teško nam je. Te džanav sine tiri lafi, Allahe, ka vakerav sine ma pijana. Akana sijum da čhave koro, te mudara man geči akana. So bijangjan man, soske. Koser ma phral. Te dikham o bilačhipe, ko akava suna o džungadipe. So bijangjan man, soske na mudargjan man. Mane sine te dikhav o bilačhipe, ko akava suna o džungalipe. Oh. Sviđa me boja. Pozdravinava e Rose, o Nango Rosi, 1000 berš našti resela me Romalen. Na so angja kuferea, me mo Dilo anaja vozea pare. E Rosi Nangea. Malo Rosi, malo Rosi. Sakal ma ko isi ma. Sar zari tare. 24vakti.mk. Bezindigjum te phena. To palo Rosi. Mo phral, tuke sa dukhav. Soske na mangea pana. Oh. O Račaje, pali te ove, pale mo phral, phraleske rove, o dušmani na sove, dikhe ma, dikhe ma, dikhe ma, tari jekh čuči dupire, tu mantena alijan, ja bavdžije, kačenjoven ma. Rakjargjum dive berša, ko akava dunipe, sijum sine parvalo, akana sijum čorolo, sasajne la mo dilo, te džan kine ačhilo. Baka! dživdipe, le angelo mo sastipe, baro i tano mo puripe, koj ka nakhela, koj ka dikhela, ka džan ko bijamota, odori parunen man. Vakandija mo dživdipe, le angelo mo sastipe, baro i tano mo puripe, koj ka nakhela, koj ka dikhela, ka džan ko bijamota, odori parunen. Ublaži mi bol, ublaži mi tugu moju, neće drugu ja, pruži, molim te, ruku tvoju. Neka svako zna da si meni sve. Neka moja mladost pripada samo tebi. Ne, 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 neću ja drugog da ljubim. Ne, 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 neću bez tebe da živim. Jaša, jaša. Ne znam gde si ti, s kim provodiš ove noći. Naša ljubav i bol nikad neće meni proći. Kako da prebolim, jer te ludo volim. Ne dozvoli, mila, da za ljubav tebe molim. Ne, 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 neću ja drugog da ljubim. Ne, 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 neću bez tebe da živim. Ištarvaki.mk. Neću bez tebe da živim. Ked isi tu pare, mangena tu sare, sa so sine te dušmanja, ka oven te amala, šužo kher, šužo vorda ode tane, i ljubomora ate ove, lošaj boj ga del tut, jek dinari. Domakini si jume, domakica mi romni, a Čhave ko gaver, na mangava doboder. Doma ki nisi me, doma ki samiro me. Čhave ko gaver, na mangava doboder. O, Facebook. Jaša, jaša. Odbare trošinava, o buti me kerava, ma pučen kotar isi man, o Devel bavdingja man. Žužo kher, žužo brda, o dedani, i ljubav mora te ove, košari koj ka del tut, i kinari. Doma ki nisi me, doma ki samiro me, a me čhave ko gaver, na mangava doboder. Doma ki nisi me, doma ki samiro me, a me čhave ko gaver, na mangava doboder. Jaša. O, jaša. Štarvakti.mk. Erđan, mo bral. Baba. Manuel, ka Manuel? Ajde, kako? Na, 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 na. Amen delina malo na kala pare, na više vrska. Sekoj za sebe. Da, okej. Agjaar, pošto isi amen neve gostija. Me ako pijav, ama posmatrinava me gosten andre, so avena, nek oven saste. Erđan. Tuke vakerava, sar konobari. Znači, primetinen, isi amen neve gostija. Mukhen i kobasica ki strana. Prvo gostija so avena o neve, so sledinela lenge, pa posle ka kera dopuna. Sarine sem phralja, amala, ka džikera 5 minutija. But lošno si kaj gelen len. Sa tato daja len. Kaj isi akava? Kote isi akava? Džanela pe, restoran Ibro Junior. Ov i o baro, o šerutno ki Evropa. O Dilo tharge manušengere vošta više andral. Mukhena la kobasice. Te dikha prvo o gostija, so ale o neve, nek oven saste. Okej. Naj problemi. Erdžan, šungjan ma, neli? Na o pejači, tu, o konobari. Znači, prvo ka dikha o neve gostija so ale, so trebela e narodoske, posle ka počmina so dopuna. Ne, Albert, dali sum ko pravo, mo pravo? Ja. Znači, me sarinen mangava, sarinen poštujnava. Sarinen mangava te oven zadovolna. Ajde, Erdžan, muk o kobasice ma te vazda e Arče. O Arče tano baro. Džanela pe koj Arče. Ajde, Erdžan. Izvini, Manuel. Samo Erdžan, me phraleske Ahmeteske, tari Belgija, taro Brisel, khelela i romni leskiri, i Suzana. Manuel, ma te holjanen, Manuel. Ka vazda tu posle, naj problemi niso. Ajde. Znači, akana khela me phraleskiri i gospođa, so ale specijalno, ki akaja bavina, na dikhle dali magla ili zemljotres, ola resle ko Skopje. Nek oven saste. A, muk be mo rođendan, mo rođendan. Ajde be ki strana, muk. Ajde, Erdžan. Nešto me bojrake, samo za Brisel. Da ire, so mange, ajde, phrala. Samo te khelel pe. Ishtarvakti.mk. A, o Ibro, samo phenela, Jaša e Ahmetese, dobrodošlica, 1000 dinari. A, o Ahmeti e Suarezese, čestitini unuko, Pidoroca! A, o Suarezi dingja ma 3000 marke. Phenol, samo e Ahmetese kherese ani Belgija. So kergja o nevo kher ani Belgija, o Ahmeti. O Dino. Pa kerel e Ahmetesi gospođa, 2000 marke. Ake, o Dekani, o phral, čestitini i babina isto. Em dobrodošlica e Ahmetese, kaj kerel e Ahmetesi gospođa, 1000 dinara. Oh, duj džene, duj džene, palim tu taj me. Oh, palim tu taj me. 24vakti.mk. Alo, solo. Hari živo. Mangljum te ovav baro frajeri, isi ma čhave robi, to niko gamli. Vakergjum e kavlake, oj te garave, te na šunel mi robi, ma kavača. Vakergjum e kavlake, oj te garave, te na šunel mi robi, ma kavača. Jaša isto e Manese, amare phralese. Ajde, Mane! A Mane phenel. Čiko Kadrija. 24vakti.mk. Pozdravi e Ahmetese, kova mi ga sa samo.